Pathaihni, June 16. Tuni sim ding Isaiah lian 35, a neu 8 pan 10. Lam lianpi khat om ding a, Lampi Siangtho kici ding hi. Isaiah lian 35, neu 8. Lampi Siangtho. Phuak ciaptehna tha kiam ahih manin, zatui tawh kibawl a kipat ciangin Jennifer adingin Lai Siangtho sim zong haksa ta a, a aw tawh ngaih hong hi zaw ta hi. Tua panin nidang tawh a kibang lo Pasian kammalte a khiatna a thakthakte ngai kha hi. Gentehna in, na mangngilh pahpah in a theihsa mite zong thei nawn lo a, khat veivei gamsa dan khawng mu tawm gawpgawp hi. Tua bangin omin a lau ciangin Lampi Siangtho kici ding a, tua lam a zui mite khialsak nawn lo ding hi, cih Isaiah gen Pasian kammal awte in noptuamna pia zel hi. Tua lampi ah mihai gilote om lo ding a, ganhing lauhuaite zong kimu lo ding hi. Topa hotkhiatsa mite bek tua lampi tawnin hong ciah ding uh hi. Inn panin galmat a om Israelte tungah Isaiah in Pasian kamciamte na pulak hi. Pasian ompihna biakinn tawh kigamla in tangciak kisa mahmah uh ahih manin, tua laitakin Lampi Siangtho, Pasian lampi cih kamciamin lametna tha guan hi. Launa dahna om nawn loin lungdamna tawh lasa kawmin Zion a lut ding lunggelna in a lungdamna uh khangsak hi. Tuma kum zalom tampi lai-a hih lungmuanna in Jennifer lungnuamsak ahih leh, Jesu muangah amah tawh a paikhawm eite in zong nuamna le lawpna i ngah ding hi. Bang haksatna lungkhamna i tuak zongin Pasian lampi in ama kiang hong tunpih ding cih i thei hi. Pasian kiang pan hong pai kamciamte nang na koici san hiam? Na hihzawhna khenga hong piang haksatna na tuah ciangin ama kiang na koici zot ding hiam? Hong hon Pasian aw, Lampi Siangtho ka tot laitakin hong huh in, ka launate hong khahkhia theisak in. Nang tawh om ding lunggulh ing. Amen.